السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم مجددا على قناة مون فرونسي. إذن على بركة الله نبدأ. عنوان النص هو renard et les poissons. renard et les poissons، الثعلب والسمك. إذن لنقرأ بعض الكلمات الموجودة في النص. l'hiver، فصل الشتاء. au pied d'une haie، على سفح السياج. la haie هو السياج. les yeux fermés، العينين مقفلتين. la gueule هو فم الحيوان. le compagnon، الرفيق. ils descendent، ينزلون. se lève، يرفعون. jette، يرمون. plein، مليء. avec ses dents، بأسنانه. de bon appétit، بشهية طيبة. les autres poissons، الأسماك الأخرى. ils sont surpris، إنهم متفاجئون. إذن سأقرأ لكم كما العادة النص بدون شرح، حاولوا أن تفهموا القصة. l'hiver est venu. Renard n'a plus rien à manger. Il a faim. Alors Renard s'en va à travers les champs. Il se couche au bord du chemin, au pied d'une haie. Il aperçoit au loin une voiture. Ce sont des marchands qui reviennent de la mer. Ils ont acheté du poisson. Oh, la bonne odeur, dit Renard. Renard se couche au milieu du chemin, les yeux fermés, la gueule ouverte, les pattes en l'air. Il fait le mort. Un marchand aperçoit Renard. Il dit à son compagnon: regarde, un renard, attrapons-le, nous vendrons sa peau. Les marchands descendent de voiture. Les voilà près du renard. Ils le soulèvent. Comme sa peau est belle, nous le vendrons à bon prix. Jetons-le dans la voiture. Il jette Renard dans la voiture et se remet en marche. Renard est couché entre les paniers pleins de poissons. Il ne peut s'empêcher de rire. Avec ses dents, il ouvre un panier. Il en tire plus de 30 poissons et les mange de bon appétit. Puis il saute à terre et crie au marchand: merci, gardez les autres poissons pour vous et bon voyage. Les marchands surpris se retournent. Le renard, mais Renard est déjà loin. لأن سأعيد لكم القراءة بشكل متأني مع الشرح. l'hiver est venu. الشتاء أتى أو فصل الشتاء أتى. Renard n'a plus rien à manger. Renard n'a plus rien à manger. الثعلب ليس لديه ما يأكل. Il a faim. إنه جائع. Alors Renard s'en va à travers les champs. إذن Renard يذهب عبر الحقول. À travers les champs. الحقول. Il se couche. ينام au bord du chemin. ينام على حافة الطريق. au bord du chemin. au pied d'une haie. على سفح السياج. Il aperçoit au loin une voiture. يلمح من بعيد سيارة. Ce sont les marchands ou ce sont des marchands. إنهم تجار. reviennent de la mer. يأتون من البحر. Ils ont acheté du poisson. لقد اشتروا السمك. Oh, la bonne odeur,
إنها الرائحة الجميلة dit Renard. يقول الثعلب Renard se couche au milieu du chemin. الثعلب ينام في منتصف الطريق au milieu du chemin. Les yeux fermés. العينين مقفلتين أو مغلقتين. La gueule ouverte. الفم مفتوح. Les pattes en l'air. الرجلين يعني ممدودتين في الهواء. Les pattes en l'air. Il fait le mort. Il fait le mort بمعنى أنه يتظاهر بالموت. يفعل وكأنه ميت. Il fait le mort. Un marchand aperçoit Renard. أحد التجار يلمح الثعلب. Aperçoit Renard. Il dit à son compagnon يقول لرفيقه Il dit à son compagnon Regarde, un renard. انظر, ثعلب. Attrapons-le. لنقبض عليه. Attrapons-le. لنقبض عليه. Attrapons هذا c'est le mode impératif. يعني صيغة الأمر. Attrapons-le. Nous vendrons sa peau. يعني سنبيع جلده. Nous vendrons sa peau. Nous vendrons. Le verbe vendre au futur simple. Les marchands descendent de voiture. التجار ينزلون من السيارة. Les voilà. ها هم près du renard. ها هم بقرب الثعلب. Ils le soulèvent. يرفعونه. Ils le soulèvent. Comme sa peau est belle. كم جلده جميل. Nous le vendrons à bon prix. سنبيعه بثمن جيد. Nous le vendrons à bon prix. Jetons-le dans la voiture. لنرمه في السيارة. Jetons-le dans la voiture. Ils jettent Renard dans la voiture. يرمون الثعلب في السيارة. Et se remettent en marche. ويبدأون في المشي أو يكملون السير. Renard est couché entre les paniers pleins de poissons. إذن الثعلب نام بين السلات المليئة بالسمك. Renard est couché entre les paniers pleins de poissons. Il ne peut s'empêcher de rire. Il ne peut s'empêcher de rire. بمعنى لا يستطيع أن يمنع نفسه من الضحك. Il ne peut لا يستطيع s'empêcher. S'empêcher بمعنى يمنع نفسه. De rire. من الضحك. Avec ses dents بأسنانه. Il ouvre. يفتح. Il ouvre. Un panier. يفتح سلة. Il en tire plus de 30 poissons. Il en tire. يسحب منها. C'est-à-dire, il tire 2 paniers. يسحب من السلة. Il en tire. يسحب منها. Plus de 30 poissons. أكثر من 30 سمكة. Et les mange de bon appétit. ويأكلها بشهية طيبة. Puis il saute à terre. ثم يقفز على الأرض. Et crie ويصرخ en marchant. ويصرخ على التجار. Merci. شكرا. Gardez les autres poissons pour vous. احتفظوا بباقي السمك من أجلكم. Gardez les autres poissons pour vous. Et bon voyage. وسفر جيد. Les marchands surpris se retournent. التجار متفاجئين يلتفتون. Se retournent. Le renard. الثعلب. Mais Renard est déjà loin.
لكن الثعلب كان قد ابتعد est déjà loin. إذن سنمر إلى بعض المصطلحات vocabulaire. لدينا la haie. La haie قلنا هو السياج. Sur le dessin, montre-moi la haie au bord du chemin. إذن على الرسم montre-moi بين لي la haie au bord du chemin. Le compagnon. Le compagnon هو الرفيق قلنا. Le deuxième marchand voyage avec le premier. Il l'accompagne يعني يرافقه. التاجر الأول يرافق يعني يسافر مع الأول. Il l'accompagne يرافقه. Il est son compagnon. إذن هو رفيقه. Il est son compagnon. S'empêcher de rire بمعنى يمنع نفسه من الضحك. Essayer de ne pas rire. يحاول ألا يضحك. Serrer les lèvres pour ne pas rire. يشد على الشفتين حتى لا يضحك. Se retourner. Se retourner بمعنى يلتفت. Tu es assis. Tu regardes devant toi. Tu es assis. أنت جالس. Tu regardes devant toi. أنت تنظر أمامك. Maintenant, الآن, retourne-toi. الآن, التفت. Retourne-toi. Quand on travaille, عندما نعمل, on n'a pas le droit de se retourner. ليس لدينا الحق في الالتفات. On n'a pas le droit de se retourner. لدينا بعض التعابير الموجودة في النص. Il n'a plus rien à manger. ليس لديه ما يأكل. Il n'a plus rien à manger. Je n'ai plus rien à boire. ليس لدي ما أشربه. أو يمكن أن أقول je n'ai plus rien à lire. Je n'ai plus rien à lire. ليس لدي ما أقرأ. أو je n'ai plus rien à faire. ليس لدي ما أفعل. Je n'ai plus rien à laver. ليس لدي ما أغسل. Je n'ai plus rien à dire. ليس لدي ما أقول. إذن في هذا التعبير لكي نقول ليس لدي سأقول je n'ai plus rien à laver, à dire, à faire, à lire. سنمر إلى التعبير الآخر وهو au loin. Au loin بعيدا. Sur la mer, au loin, un bateau se promène. في البحر بعيدا يعني باخرة تتنزه. Se promène. J'aperçois un avion au loin dans le ciel. أنا ألمح طائرة بعيدا في السماء. Une voiture au loin sur la route. سيارة بعيدا sur la route على الطريق. إذن au loin بعيدا. لنا عبارة il est couché entre les paniers. Il est couché entre les paniers. La souris s'est glissée entre les pierres du mur. La souris s'est glissée. تسللت. يعني الفأرة تسللت بين أحجار الحائط. Entre les pierres du mur. إذن s'est glissé. Le verbe se glisser. Se glisser, c'est un verbe pronominal. بمعنى يتسلل. C'est un synonyme de pénétrer ou se faufiler. Il s'est pincé le doigt entre la porte et le mur. لقد يعني قرص على أصبعه بين الباب والحائط. Entre la porte et le mur. Il s'est pincé le doigt. Le verbe se pincer. René est assis entre son père et sa mère. René يجلس بين entre بين أبيه وأمه. عبارة أخرى s'empêcher de rire. S'empêcher de rire قلنا يمنع نفسه من الضحك. Le monsieur a glissé. يعني الرجل أو السيد قد انزلق. A glissé. Et il est tombé. انزلق وسقط. Il est tombé.
Je n'ai pas pu m'empêcher de rire. لم أستطع أن أمنع نفسي. Je n'ai pas pu m'empêcher de rire. لم أستطع أن أمنع نفسي من الضحك. Je n'ai pas pu m'empêcher de rire. لأن هنا لدينا أجليسي انزلق. فرق بينها وبين هنا سي glisser. هنا le verbe se glisser بمعنى يتسلل، لكن هنا لدينا le verbe glisser بمعنى ينزلق. فرق في المعنى. l'orthographe لدينا كذلك أيضا le son O. la peau, le chapeau, couteau, le bateau, l'eau. لدينا هنا قاعدة بسيطة، وهي أن عندما تكون لدينا الكلمة تنتهي ب E A U، فإن عندما نريد أن نضعها في الجمع le pluriel فإننا نضيف X à la fin. On ajoute X à la fin. Par exemple, un beau, des beaux. Un beau, des beaux. هنا le pluriel فقط أضفنا X. كذلك bateau، باخرة، des bateaux. des bateaux يعني في الجمع أضفنا فقط X. كذلك هنا un oiseau، عصفور، un oiseau، des oiseaux. قمنا بإضافة X. des oiseaux. ولدينا قاعدة أخرى هي ce et ce. يعني il ne faut pas confondre ce et ce. لا يجب أن نخلط بين ce التي تكتب CE و ce التي تكتب SE. إذا لدينا هنا ce c'est un adjectif démonstratif يعني نستعمله لنبين الأشياء. par exemple donne-moi ce livre. لكن ce هذه ce on la trouve dans les verbes pronominaux يعني نجدها في مقدمة الأفعال الضميرية. par exemple se glisser التي رأيناها سابقا. إذن سنمر الآن إلى la conjugaison. ولدينا le verbe tomber au passé composé. le verbe tomber يسقط au passé composé في الماضي. إذن كذلك le verbe tomber هو فعل يصرف مع l'auxiliaire être في الماضي. عندما نصرفه في الماضي au passé composé فإنه يصرف مع l'auxiliaire être. إذن لا نقول j'ai tombé، لكن نقول je suis tombé. je suis tombé. أنا سقطت. tu es tombé. أنت سقطت. il est tombé. هو سقط. elle est tombée. هي سقطت. nous sommes tombés. نحن سقطنا. vous êtes tombés. أنتم سقطتم. ils sont tombés. هم سقطوا. elles sont tombées. هن سقطنا. إذن هذه هي نهاية هذا الدرس. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. لا تنسوا أن تضغطوا لايك للفيديو دائما، وشاركوا الفيديو مع الأصدقاء حتى تعم الفائدة، وكذلك لدعم القناة. والسلام عليكم.